dalla linea gialla. The Trenitalia Frecciarossa High Speed Train 9430 from Napoli Centrale, which would arrive at 17:23, is now arriving at platform 7. Please stand behind the yellow line. Il treno regionale di Trenitalia proveniente